Joshua bung 9. Gibeon miten Joshua a khem uh. Huan hichi ahong hi a, Jordan gal a kumpipa tengteng, mual a omte, phaizang a omte, tuipi zatak dung teng a, Lebanon pha a om tengteng, Hitte, Amorte, Kanante, Perizte, Hivte leh Jebuste ten ana zak un, Joshua leh Israelte pheikhai khat a dou tumin a kikhawm uhi. Himahleh Gibeon khomiten Joshua in Jeriko khua leh Ai khua a bawldan ana zak un lepchiah pil in a gamtang uhi. Palai a kibawl in ip lui pipi, uain thawl lui pipi, a sesa kithuap nemnum, sabiltungte a pua in mi a kisawl uhi. Khedap lui thuap nennon a bun ua, puan lui pipi a silh ua, a nek ding tanghoute uh gogemgom ap khetkhut ngen ahi. Gilgal giahphual ah Joshua kiangah a va hoh ua, a kiang leh Israelte kiangah, Gamlapi apan hongpai ka hi ua, huaiziakin tuin kou leh nou lemna thu khung ni, a chi uhi. Israelten huai Hivte kiangah, Ka lak ua teng hi kha ni uh chia, bangchiin nou toh lemna thu i khung thei dia? a chi uhi. Amau Joshua kiangah, Na sikhate ka hi uh, a chi uhi. Joshua in a kiang uah, Kuate na hi ua, koilam apan hongpai na hi ua? a chi hi. Amau a kiangah, Toupa na Pathian min uh ka zak ziak un, na sikhate gamlapi apan hongpai ka hi uh. A minthan dan, Aigupta gam a a thilhih tengteng, Jordan lui gal a Amorte kumpipa nihte, Hesbon gam kumpipa Sihon, Basan gam a kumpipa Astaroth a om Og tung a na thilhih tengteng ka na za uhi. Ka upate uh leh ka gam ua tengte ka kiang uah lampi a nek ding tawi unla, amau va houpih un. A kiang uah, Na sikha ka hi uh, nou toh kilem ni, na va chi ding uh, chiin a hon sawl uhi. Hiai ka nek ding uh tanghoute na kiang a hong tawi dia ka hong pawt ni ua, ka inn ua kipan a sa ka hon puak uh ahi. Himahleh tuin en dih, a gogemgom a, a ap khetkhut ta hi. Hiai thawl uain ka thumnate uh leng a thak ahi. En dih, a vang khin vek ta hi. Hiai a puante uh leh ka khedapte uh leng ka hong paina uh a gamla mahmah a, a lui gawp ta hi, a chi uhi. Miten a tawi uh nek leh dawn dingte a chiam ua, Toupa dongin thu a kan masa kei uhi. Huchiin Joshua in amau toh kilemna a bawl a, amaute hawi dingin amau toh thu a khung ta hi. Omkhawm miliante leng a kiang ua a kichiam uhi. Huan hichi ahong hi a, a kiang ua thu a khun ua kipan ni thum nungin a khopite uh amau kiang nai a teng sam ahi uh chih a thei khita uh. Israel suante a kipan khia ua, a ni thum niin a khopite uh a va tung uhi. A khopite uh Gibeon, Kephira, Beeroth leh Kiriath Jearim ahi. Omkhawm heututen Toupa Israelte Pathian min lou a a kiang ua ana kichiam tak ziak un Israel suanten a khoih kei uh. Huchiin mipi omkhawm tengteng heutute tungah a phun uhi. Himahleh heutu tengteng in mipi omkhawm tengteng kiangah, Toupa Israelte Pathian min louin a kiang uah i na kichiam ta ngal ua, huaiziakin amaute i khoih uh siang lou ahi. Hichibangin a tung uah hi ni, i hing hawi mai ding uh, huchilouin zaw i tung uah thangpaihna a hong tung kha ding, a kiang uah lah i na kichiam khin ta ngal ua, a chi uhi. Heutute mahin a kiang uah hing hawiin om uhen, himahleh omkhawm tengteng adia singpawmite leh tuitawimi hi uhen, a chi uhi. Heututen ana chiam khit taksa bang un Joshua in amaute a samsak a, a kiang uah, Bangdia gamlapi apan hongpai ka hi uh chia hon khem na hi ua? Ka kiang nai a teng sam lah na hi ngal ua, huaiziakin tuin hamsiat na hi uh, na lak ua mi kuamah ka Pathian in adia singpawmi leh tuitawimi na hi ua, pan a suakta ngei ding uh, a chi hi. Amau Joshua a dawng a, Toupa na Pathian un a sikha Mosi gam pumpi nou hon pe dia, a gam a luah mi tengteng na ma ua kipan a hihmang zel ding ahi chih thu a na piak na sikhate hon na hilhchian mahmah ua. Huaiziaka noute ziaka ka hinna uh mansuah lau mahmah a, hichibanga na gamta ka hi uh, tuin ngaiin, na khut a om ka hi ua, na ngaihtuahna a a hoih leh dik na theih bangin ka tung uah hilh hih mai in, a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, Israel suante apan Joshua in hun khia in a that ta kei uhi. Huai niin Joshua in a seh bangin omkhawmte leh Toupa maitam adia sing pomite leh tuitawi mite in a sep a, tuni tanin hiaite in a pang uhi.